noong July 23, 2021, nag-sponsor an Anwaray Party List han usang activity ha Ormoc City. Amoy nian para mabuligan naton hin suporta naton mga PWD or person with disabilities. Anira tawag ini National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Yun nga episode, makakaupod naton an usa nga sangkay nga bisan may daniya physical difficulties na padayon lagi hapon niya pamasadas nga diri hiya nawawarayan paglaom para magpadayon han iya kinabuhi. Updan naton hiya, han iya biyahe, han iya kinabuhi. Let's get it on! Good morning netizens! Sa natin makakaupod yan tikang ha Palo. So mapakilala anay hira. Ako Jerry bawa taga Palo. Ako Melba taga Palo. Okay, so mga taga Palo hira. Di kami yan natin sikat nga simbahan na Palo. Okay, so ako hidayana ha staff han Anwaray. Ani kita yan na para ipakita ha aton mga netizens nga diri hira angay mahulop nga bisan adi may pandemic kita. Padayon lagi hapon bisan ano nga problema pan aton gin kaka abot or gin kaka atubang. So may ada kita mga pakiana tikang haira. And by the way, ano ngayon ka mo, kuya? Mag-asawa. Tikang pahan? Tikangan, wala ba yun na? Nangalimot na hira ko. At tungod hakaiha, nangalimot na hira kong kutub. 15 years. Piranan imo edad? 35. 35. Ano mo edad? Ako 57. 57. So, amo ito nagpapatunay nga, age doesn't matter. Ayan, di ba? Kisanay ko nung... Sige. Ayaw na daw. So, di ba, may ada ka mo anak? Waray. Waray. Ako lang may anak. May anak ka, oo. Pero ni mo anak? Uno. Kumusta man hirayana? Okay man. Okay. So, kuya, ano akong pwede tawag mo? Jerry. Jerry, okay. Jerry, bago mag-pandemic, ano naan imo trabaho or nagaano ka? Amin na nagmamoto-moto. Amin lagi pinagtrabaho. Di po pandemic. So, maiha ka na nga nagmiminotor? Mga kuha na mga 18 years. 18 years, okay. Ito nga motoran ni mo ginagamit? Iba-iba lang? Iba-iba lang. Oo. So, tikang naton pag pandemic, ano ang mabugat na nga natabuhai mo? Hain kinabuhi. Ano ang baga dako nga problema nga umabuthay mo? Baga dako ko nga problema tikang ang pandemic. Ito man, wala iba pasahero. Nagawa sa agad aga pagkakagulap. Naihuli ko dani 10 pesos, 50 pesos. Nanong kuman ito kay Kuan. Pero wala pa pandemic. Amo ko dito kinabubuhay. So, yan na nga nag-pandemic na. 100 na latim na uuli yung balay. Rigod kami. Saglit ako, sumunod na lang din akong trabaho. Nagtrabaho ka na lagi Nakakabulig. Na para ako makabulig haiya, makabulig ako itak mga anak. Ano man pangangauno na mo kung di ako bumulig. Asya na. Kung asyalat amo na asahan, ma'am. Panggasolina lang. Kay anando kung talaga wala pandemic. Okay nga po. Napuhin na kami hato 800, nakakabayad kami ng motor. Yan ako, kami, ma'am. Wala po kakabayad. Pero sugad man ito na natabo, anon imo baga mapapasalamat na lagi hapon? Anak pa pasalamat diya po na ako nga natabo ito nga pandemic. Lamon nakasasakit, lamon din balita nga nagkamatay, pero
Sa ko ba akong pamilya, walay ko bisan usa ka natabo. Amot dago ko nga pagpapasalamat. Isa pa, kahit nala sinisari nga bawal magpakabuhi, pinipilit namin magpakabuhi. Ano man Pangangauno namon ba? Tuod. Wala man kami iba nga pakabuhi, kundi ko dito nga pagmumotor. Ito yung nga iyong motor, iyo na ito. Lugom ko ba? Hulugan pa ito hiya. Ang motor la pero ang sidecar iyo na. So kung mga gusto bumulig kan Kuya Jerry dida, pwede kayo magbutangan iyo ang iya cellphone number. Pwede niyo hiya makontak kung gusto niyo buligan hiya nga makaimpas han iya motor nga mabuligan naton hiya nerapan adlaw-adlaw nga pakabuhi. Para ha iyo nga duwa, ano an aton mahahatag nga advice ha netizens para malikayan naton ini nga virus. Para aton ang baga nalog. Ini nga meron, ayaw ka makalog kay ini pagsubok lang na aton. Kung talaga tatapon ng kita, bis kita, tatapon ng kita. Nang ginaliwat kita, magbabakuna na kay para buhay na kita normal. Para maproteksyonan liwat kita ano, ngan maproteksyonan gihapon naton naton mga sulod balay. Mga sulod balay. Nagpabakuna ka na. Nagpabakuna na ako. Very good. Didahan Merkules. So, Ang Johnson, dito Robinson. okay. Kumusta man nimo ginabat han kahuman? Baga okay man. Waray ka hirante? Wala. Waray ka mag-ululan nimo mga Baga nag-ululan. Kahuman nimo nag-drive ka dayo na masahiros ka na. Kabuwas. Yan ang naturukan. Pinabaway ka na kabuwas. Biyahin na ako. Hasta yan na. Kaya ini yan ang sakit, di man ini sinisiri nga hatag ni Lord. Pero kung umaro kang bulig kay Lord, bubuligan ka niya. Pero ayaw ka hadlok, na naabot sa aton nga sugaditon kay natural na iton. Kung may paglaom ka o may daka pag-aro kay Lord, diriton maanuhay mo nga sakit. Siring patapod lang, ngayon gius-gius gihapon. Tapos ang gius kita. Maghimulat ka Kita na pag ng inulat ihatag ng din iba. ko. Wala nakakabuhaat. Okay. Mag-ius sige. Kita. Yes. Kami nag-ius kami nga mga magulit. Kaya magbinango kaya nga lang kami. Mag-inukay nga lang kami mag-asawa. Ay, Wala kami pangangaunan. Okay, sige siguro naman dako or damuan mapupurutan nga aral naton mga netizens yan na tikang haiyo. May ada ba ka ba requested song nga gusto i-dedicate? Sweet child of mine. Alright, Alanis, hit it! Nagtitik ako rin at i-request na kanta ha, pero sige, try ko.
nagkakurit yung papakanta kung direk na uhulog. Thank you guys. See ya.